Bak malam nyang sangat mulia nyoe geutanyoe teungoh taperingati hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka nyan meunan? Maka sigohlom jiôh tapeugah haba, lôn keuneuk tanyong ilée bak ureuëng droeneuh, soe nan peurumoh Nabi nyang phon? Pane Khadijah, soe peurunoe? Soe peurunoe Khadijah? Bék tabalot, lôn tanyong meunoe, soe nan peurumoh Nabi phon? Kon Siti Hawa kan? Nyang keuh meunoe soal jih, mangka bék teungeut lôn dakwah neuh ha. Soe nan peurumoh Nabi nyang phon? Nabi phon soe? Adam. Nan peurumoh keu soe? Man peue cit? Watée lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi Muhammad nyang phon, barô neujaweueb Khadijah. Meunan bék teungeut neuh. Nan ayah Nabi Abdullah, nan mak Nabi Aminah. Nyang paleng hayeue, watée lahé Nabi Muhammad, keurajaan Iblih anco meudedak. Meudedak anco. Dan keujayaan, yaitu Persia Romawi, juga lulu lantak anco. Deungon lahé baginda Muhammad, apui nyang jiseumah, apui nyang jiseumah lé awak nyan, lé awak Majusi, bak malam lahé Nabi, padam apui nyan. Maka pantas that tarayakan Maulud Nabi lé geutanyoe. Walau ipeugah lé peureuté awak nyan, nyan bid'ah. Nyan teukeudi taundang awak nyan khanduri Maulud bunoe, yue-yue uneun ipuwoe makanan cit. Ipeugah bid'ah, tapi meutajok boh iték culok lam bhèb nyan. Kan cocok tapeurayek uroe lahé Nabi nyan kon? Meudum isule, isule, nduri isule arti. Na ipeugah ulang tahun cit. Nabi Muhammad na neurayakan hari lahirnya, dah contoh. Geupuasa uroe Senin, aneuk muda beuteupeue bacut. Peue jeuet Teungku uroe Hamèh sigoe teuk, nyan uroe geupeuék amal keubajikan. Geutanyoe na aneuk ubé noe jeuet sipeugah ju rayakan ulang tahun jeuet. Teutapi bék neucok, yaitu tradisi Yahudi. Ka neujak bloe kuéh meuseue kon, lheueh neutot lilén meuneukheun, neutot lilén, neutot apui. Tuap. Happy birthday, happy birthday to you. Nyan rayeuk jih singoh jeuet tuyul nyan. Icok péng mak sabe. Happy birthday, happy birthday to you. Nyan droe takheun cit, beujeuet tuyul. Tiup lilinnya, tiup lilinnya. Meunan dok beutôk sira sampéng, khuk-khuk kalon lilin. Ayah wa keudeh kah lé. Kah kaya keunoe TBC ka puh buah dara, klik aneuk tanyoe lom. Na ladôm ureuëng kadang teungoh ulang tahun nyang ka cok kuéh-kuéh, lempar kuehnya, lempar kuehnya, bam ka bak ulée lempar. Ka hi pocong. Ka beungéh gapa nyan, geucok laén pah na kacok bak manok, pak puk ka inan, pak puk, pak puk ka kuto bandum. Ka beuh-beuh makanan nyan han jeuet. Nyang jeuet kiban cit, tarayakan ulang tahun, teuh teungku meudua droe, teuh baca doa-doa dua krek, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din," keu jih, nyan jeuet. Kamoe. Maka malam nyoe jeuet tarayakan ulang tahun Nabi, pulom droeneuh ureuëng inong nyang ka hék. Pajan Maulud bunoe ah? Bunoe ya? Berarti teuga ureuëng inong inoe. Ladôm gampông Pak Geuchik pih suk siuroe bék malam nyoe Teungku Geuchik neupeuduek. Ha, kamoe keu iya ka tuha-tuha that geupeugah. Pih suk meudua malam tu ureuëng tuha. Tapi gampông nyoe hana, bunoe Maulud malam nyoe dakwah ék neuduek. Masya Allah, reuôh droeneuh nyang neutagun yaitu bu khauri nyan, nyoe akan neugantoe singoh minyeuk kasturi. Dan juga kepada ibu-ibu nyang peugét khauri Maulud, tapi na keusopanan, toh contoh, geuboh jilbab-jilbab ngon gét, geuboh minyeuk pnét, nyan cukup le pahala ketimbang ibu-ibu até khauri Maulud cok bajée daster. Lheueh geucok, cok jilbab, sipak lam peugeu jilbab. Oh lheueh nyan meugapu teuboh manok gung gung gung, ka deuh manok laén gung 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 deuh. Abéh dosa, lewat awak mé ia kuai siulang, ha, yeu, kabéh. Maka teupeugah khauri Maulud ukeue nyan beugét meungui boh wangi-wangian. Nan deungoe, bék rhot bulée-bulée geutiek lam kuah nyan. Teutap bajée daster nyan ngeh, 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 ngeh keudroe teuh. Ha, jadi bék lé meunan, ka. Peue jeuet tapeugah meunan? Karena ureuëng droeneuh sangat peungaroh, yaitu deungon lahirnya Nabi. Nya kon? Karena yang ditantang oleh Nabi adalah resiko jahiliyah. Nyan, taneuk peugah bangsa jahiliyah merupakan bangsa yang bodoh. Mereka hana bodoh. Mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang. Akan tetapi, zaman jahiliyah itu merupakan zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Nyan mak ikalon lahé meusu ureueng inong kon. Bai ureueng inong lahé, nyan icok, wah, meubintéh jipéh na ureueng inong. Bai ureueng inong lahé, ikuburkan hidup-hidup. Maka dengan lahé Nabi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," nyan ka seulamatlah ureueng inong juga, seulamat juga, yaitu binatang. Sigohlom lahé Nabi, binatang hana yum. Teukeudi kadang hawa sibabai eunta, nyan cok peudeueng meunan hai, sab aju koh keu likot, lhèe krek teuk, meuhu abéh darah lam padang pasir, binatang teraniaya. Teukeudi kalon treb that ka hana ujeuen, jak mita ubé nyang na, ôn kayèe tho, jiikat bak iku kibas, itot lé awak jahiliyah, meututong teuh punggong binatang lam padang pasir, masab tutong punggong sayang teuh, masab padang pasir, binatang teraniaya. Allah sayang geuh, geupeutreun lah ujeuen. Lam gampông nyoe na mantong teukeudi treb hana ujeuen, tajak cok kaméng kak boh iti dua boh. Taikat teuh plastik meututong teuh punggong na lam gampông nyoe. Inoe hana payah. Neu malam nyoe sagai hana ujeuen. Ya, nyoe hana lé, hana payah lé meunan. Meunan cit até mak meugang, ka hana rungkoh likot babai langsung hana. Tetap ka na pemotongan nyang ka lheueh geuajarkan oleh baginda Nabi. Berarti dengan lahé Nabi, rahmat ureueng inong, rahmat binatang, kamoe-kamoe agam seulamat. Meunyoe hana Nabi Muhammad, kamoe payah éh sabe-sabe cap lonceng. Hana ureueng inong lam donya nyoe, payah taéh agam ngon agam. Maka ureueng droeneuh uroe nyoe, lôn kalon ureueng droeneuh uroe nyoe lé geupeuék deurajat lé Nabi. Le that-that uroe nyoe ureueng inong ka ipeurhot lom-lom marwah droe. Nyoe kon aneuk muda, bak-bak media, ka jiplôh jilbab aneuk droeneuh uroe nyoe, ka peugöt goyang DJ Bonbon. Bak TikTok uroe nyoe ka meunoe jaroe, "Mak, DJ Bonbon," bum lé keunoe iweng. Meuseu teukeudi tanyoe tajak ngon Honda meusinoe. Ijih nak kaya, ijak ngon moto, iglong di HP meuseu. Meuipeugöt teuk DJ Bonbon. Geutanyoe tiap bloe boh iték keu mak reudeh ngon Honda tajak. Ilat aneuk ureueng kaya ipeugöt teuk. "Hei, DJ Bonbon," bum iweng sitiok. Ka tanyoe lam lueng keudeh. Meunan cit uroe raya singoh, teungoh geuayah, teungoh ramah-ramah timphan. "Ayah, DJ Bonbon," bum bak ulèe ayah, ka meulipék ayah dia. Ikah bonbon nyoe bonbon dia tiba gendeu. Nyan ban lé jinoe ka DJ Bonbon ban-ban nyoe, mandum ka na DJ lom bak TikTok, jaroe ka watèe aneuk tanyoe. Aneuk inong le that ubak rum. Gerudum pangkum, gerudum pangkum, gerudum pangkum, gerudum pangkum. Ka. Singoh lam nuraka rupanya meunan cit neu. Ka hantom neu ureueng DJ meunoe hai. Adeng deng deng, adeng deng hana. Teutap meunoe hai. Adum papu, adum papu, adum papu. Ka. Uroe kiamat kelak rupanya lam nuraka singoh meunan tutong. Meunyoe kuilong lewat ka. Engku Saiful Mulyadi neucok lôn lam donya nyang menti keutoe nyang DJ. Kuglong bareh geulam singoh. Teutap jaroe watèe tulông maka beuleuheun that-that. Uroe nyoe cukup that bahaya. Baginda Nabi neutantang resiko jahiliyah, akan tetapi umat Nabi Muhammad uroe nyoe itantang adalah resiko zaman now. Nyoe ka troh tanyoe bak zaman now. Beurokon beureumpok ngon bisaleuem, "Assalamualaikum." Nyoe hana lé. "Hai guys." "Hey bro." Ma meunyoe bak lôn jak kheun, "Hai guys," hana meukat gah ilôn. "Hey bro," ma lagèe nyoe gron, bro, hai mata geuh. Ya inong-inong peucuko hayeue uroe nyoe. Nani si Ani, tapi bestie. Nan Syarifah bestie. Nan si Hendon bestie jinoe. "Hei, mana ya bestiku?" Bestie. Meureumpok ngon, "Hai bestie," geuntôt geuh. Di ma jameun jih si manok ibalek-balek até keu aneuk geuboh nan. Nan kah adalah si Murni. Weueh até mak ai uroe nyoe. Bak geudeungoe paih lewat, "Hei, bestie, bestie!" Di ma geujinguk lewat, "Ka paléh aneuk kai bestie, hoi." Pada geuboh nan Murni, ka Murni dah that jih Murni. Dah that na. Jadi bèk. Sabab jih bak nan peungaroh, nyo kon? Nyang meudeh ka geuboh lah nan lé ureueng awai neu, nan-nan geutanyoe Chevrolet geuboh nan neu. Meusti bak lahé geutanyoe geuboh nan tronton laju meusti. Meuseu ka lahé meuseu agam, geuboh ju nan berarti beko. Keunoe kon. Meuseu yai inong bak lahé geuboh nan ju iléh atau bacée geuboh nan. Nyak geuluh yai mat geuluh. Jadi bak nan nyan peungaroh setiap perkataan itu doa. Maka aneuk beugok-gok neuboh nan. Bèk teungoh modern ni Zidane ka neuboh Zidane nan aneuk nyoe. Teungoh modern-modern lewat nyoe keunan lagu nyoe tu. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah buih yang memutih menjadi permadani seperti pinta yang kau ucap dalam janji cinta. Ha, dah hek dah. Bak-bak dapu lalo ngon janji cinta, ipeugah bak lagu nyan permadani, kuboh iya, kuboh iya. Jeuet keu permadani lagèe nyoe jeuet. Lalo tanyong kikak nipi. Jeuet nyoe keu permadani. Beuleuheun masalah cinta ka peugah janji cinta, beuleuheun. Cinta itu ibarat kurap, makin digaruk makin sedap. Bèk barang kaho meucinta uroe nyoe, peupeurumoh gob ka teucinta lé geutanyoe. Na cinta nyang jeuet siat deuk kupeugah bèk neuwoe ilèe na pakat. Bèk jinoe tapeugah awai that, peujeuet tapreh teungoh aneuk miet ilèe baru tapeugah masalah cinta. C cium, I itu, N nakal, T tapi, A acik. Di Iblih, oh, bereh, ieu peurumoh lagèe tronton, pat lagak, ipuai parahop lé Iblih. Nyoe geutanyoe ka udeb bak zaman now beuleuheun, zaman now nyoe istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureueng agam ingin pindah ke lain hati, beutôi ureueng agam? Hai beutôi geupeugah. Tapi troh lôn keunoe stop, itu bukan musibah. Akan tetapi, andalah hai ureueng agam nyang harus merubah. Sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Cantik itu butuh modal, bung, keunoe mak. Ladôm peureulèe-peureulèe peurumoh beutari beuhiber bi, tak lakèe péng tapi nyang geubi. Padahai bloe sabon sendiri nyak hi Syahrini. Mada sabon B2 kureueng nyak kada bèe geutiek lam pageue neujak keudeh. Nyoe ka mak. Beuneuteupeu peue arti suami, suami, semua uang adalah milik istri. Neusurak hai inong bangai. Teuhek kubela droe hana yum droe kumeucu pi. Neupreh jinoe. Ilong kubela droeneuh mak. Bèk sampai uroe nyoe gadôh peuhayak bajèe daster. Teutajak u rumoh beukah 18 pak, tapi keu peuninggalan masa konflik. Dan suami toh, nyang istri-istri nyang jeuet takubah péng, nyoe si istri neueu eunteuk bèk beulaga, bèk balum bili. Takubah 200 talakèe meusiribèe talé, abéh pajoh. Na ladôm peurumoh tabiet tikoh meuramah teuh cit bagian cok meulikot ijak lé takubah péng 10 tup 3 ribèe jih. Ijak beungoh tup 3 ribèe lé, seupôt 3 ribèe, 30 ribèe siuroe keu jih. Ka lheueh tabi 50 keu jih, cok laén ikei icah that ladôm. Teungoh talhat bajèe tup lagèe tikoh jih puak meulikot lé. Nyoe han jeuet, meunyoe tapeugah masalah tikoh gura treb nyan sampoe seuboh. Koh lom, ma meunan dakwah nyang yo ureueng. Ka, meunan cit geutanyoe nyang agam-agam. Nyoe adalah ureueng inong geutanyoe, yaitu kan teupeu le nafsu nyoe kan, mak. Ureueng inong 10 boh, 9 boh keu ureueng inong, saboh keu ureueng agam. Neukalon ureueng inong hana patéh. Nyan meunyoe jak pesta nyan, saboh pesta, saboh bajèe nyoe kan, mak. Ureueng inong nyoe, nyoe rayeuk peunasaran, ureueng agam rayeuk peurasaan. Toh ureueng inong rayeuk itu peunasaran, geu-eu bajèe kak Boyti warna coklat, sang leupie ija nyan. Singoh geu-eu lom jilbab syar'i, sang mangat tasok teubiet nyan. Jadi sabe-sabe ureueng inong peunasaran, maka ureueng inong neukalon, meunyoe jilbab ka warna pink, nyan bajèe-bajèe ka pink. Igoe-igoe kawat beupink. Óh lheueh nyan, lélé jing beupink. Sipatu beupink. Neu kamoe agam ka hana ladôm neu ureueng agam. Ureueng agam hana meunan. Meunyoe bajèe warna ijo, i luwa ka boh gadong nyan. Nyang ba ureueng agam nyan kon. Tapi malam nyoe lôn keuneuk peugah cit bak ureueng agam. Kadang-kadang takalon peurumoh hana lagak lé, bèk tacre aju nyan kan, mak? Sayang teuh taeu hana gèt geulé tiak mé keudéh babak salon, ya kan, mak? Cuman troh bak salon, bék neujak ubah, yaitu nyang ka Allah berikan bék. Contoh, padahai igoe kawat nyan jeuet boh keu soe, keu igoe-igoe metik. Tapi jinoe le that-that jameun geupageue, geupageue, geupageue. Peue neuk kai eu nyoe nyoe eu ju ilée. Eu ju ilée. Nyan beureuséh droe jameun, até muda batat sidroe kan. Meunan u, meunan minyeuk, teunang mantong. Tapi batat-batat mai teutap na deungoe dakwah. Nyan ban kah. Ka na ka nyoe, ha, ta-eu peurumoh teuhana gét lé, bék tacre lé, iklik langét ngon bumoe nyoe kan mak. Na dakwah ladôm teungku gak bela ureuëng hana kah? Beres dakwah malam nyoe? Beres? Ha, dua goe kudang rawa mata tinggi-tinggi, neupreh sigoe teuk nyoe. Nyoe hana neusurak, nyoe kudang radeh, meuramah nyoe. Ka. Bék uroe nyoe lé geutanyoe kan, ureuëng awai. Nyan geupageue berarti tanaman geupageue bék itamong kaméng lam tanaman nyoe kan. Tapi awak jinoe, igoe-igoe ka ipageue bék itamong kaméng jak rot lidah. Ladôm manusia takalon até ka leupeng lheueh boh igoe kawat, boh lom mutiara sineuk inoe klak glong. Rab calala mata droe ku. Jadi até na péng geujak rot keu tatanyong, ho neujak jak nyan, lheueh boh mutiara, keunan mutiara beuet nyan, inoe geutôb sineuk. Até geukhém gobnyan ble mata teuh. Ho neujak jak nyan, até na mutiara beuh. Ho neujak jak nyan, kuak jak u pasi kling lé deuh. Pungkot neujak mita, ungkot keurisi kling lé deuh. Hana lé péng lakoe, igoe kawat ka meukupak, mutiara ka rhot, ka payah jak likot. Tatanyong ho neujak jak nyan, kujak keumeukuep. Man pungkot na, kukruep. Nyoe bunoe nyoe teungoh na péng kok keurisi kling, jak pasi kling, pui tangai-tangai kling, abéh kling. Maka geutanyoe bék jak ubah-ubah beuntuk nyang ka Allah berikan, murka Allah. Contoh, beuleuheun ureuëng inong, lôn kalon uroe nyoe kayak krut nyoe bulée keuneng, meuboh teuk sepedol, nyai garéh ngon sepedol. Ka, meugeujak teuk lam ujeuen. Padahai nyan peulindong mata, bék keunong ie lam ujeuen jak lam mata uroe, nyoe berarti bék tutong. Lheueh geukrut pemberian Allah, geuculok sepidol. Meugeujak teuk lam ujeuen ka peudeh mata meugeusampoh di. Ka hi burông. Óh lheueh nyan uroe nyoe lôn kalon lom ka boh alis badai. Alis lumba-lumba, alis meukuprak meunoe geureuteng. Na nyang lucu lom ureuëng geutanyoe kayak boh bulée mata palsu. I Syahrini jiboh bulée mata palsu, ijak ngon helikopter pribadi. Di geutanyoe ngon moto El Hertoh teuentak linto. Meutaboh teuk bulée mata. Meutadong dikeue. Óh lheueh nyan meuipo tangeng geumpa. Bra meusalok bulée mata, Teungku Imum meuduek likot. Bla laba. Oh, kupike cicém. Masya Allah. Ban-ban nyoe Teungku Imum neujaga gampông geutanyoe, Teungku Geuchik, ka ipeuteubiet lom, yaitu filler. Filler. Barô lôn dakwah bak sikula, ikhém lé dara, rab beureutoh luweue ikhém. Filler. Peue teuma filler nyan? Lôn kheun filler, imeudawa teungoh lôn dakwah, Teungku filter nyan. Padahai idroe ku lhée malam kulop internet filler. Iji filter rab malée droe ku. Meunyoe filter, ata teuiri bak poto nyan kon. Meunyoe filler, jinoe na boh idong lagée geudam lé mie meusu. Cok suntit filler nyan itop lam idong silikon nyan, breh jarôm. Boh idong pecek, jeuet keuncong. Liek lah nyoe peugét. Maté bak internet nyan jih nyan. Nyan ka. I Syahrini adak ipeugét keung-keung lé seleubek-seleubek, igob lam moto pribadi ijak walau uroe kiamat geuncok itengok. Di geutanyoe lheueh berarti tatop filler bak idong tapeugét mancong, taintat Honda, taintat linto ngon Vario tajak. Bram tapeublong teugae, rupanya filler nyan hana keunan angén teuga that peujeuet. Cikok bak idong. Troh keudeh berarti bak pesta dan pajoh bu ikeu lé ngon. Hai. Oh, bah idong kah cikok. Memang cikok keunong silikon nyan, jadi han jeuet keunong ngon kadari. Tuga meunan bah idong nyoe. Jadi troh bak pesta han dong pajoh bu, kiban cit buet teungoh peupah-pah boh idong lom mancong lom. Ha, na nyang peugét dagu, na nyang peugét berarti filler nyan. Payah peugah dakwah nyan kan Pak Keuchik, nyang geuteupeue. Ha, ni hai. Peugét bibi jinoe tarek keunoe silikon tu nyang peugét teuk lagée mulut pok jang, mirah. Tapi nyan na resiko, nyan na efek. Efek meulanoh langsung ka gadôh boh idong, payah koh boh idong singoh tanyoe ka ruk ié lam idong. Maka beuleuheun nyan bék, yaitu lagée-lagée nyan. Akan teutapi geutanyoe sidroe lakoe tajak ba peurumoh keudeh, tayue peugleh-peugleh mantong, kadang bulée idong ka panyang yue koh jeuet. Kadang bulée geutiek ka prek-prek yue peugleh siat. Kadang kabée WC kruet siat ka beureh. Óh lheueh nyan woe na yue lulur jeuet, lulur grong-grong-grong lulur ideh jeuet hana peue beutubét ka gok hana peue. Tapuwoe keudua peurumoh hana gét, mé sigoe teuk. Khém that ureueng inong. Até puwoe keudua hana gét cit peurumoh geutanyoe. Ba sigoe teuk nyang keulhée. Nyan meunyoe nyang keulhée neupuwoe hana gét peurumoh neuh, nyan bék neupeusalah peurumoh nyang tari. Kadang cit jipareksa, kadang mata kureueng paih ka. Na umu ka 62 thon takalon peurumoh teuh dua boh idong teuh. Boh pané gét bék peusalah peurumoh. Dan meunan cit ureueng inong. Bék uroe nyoe até ureueng agam ka mampu, geujak meukawen troh sa dua lhée peuet bék neudhot. Nya kuda ureueng agam siat beuh. Simak nyoe meunyoe karu peuduek peungak ngon miet nyoe kutru. Ureueng agam meunyoe ka mampu, nyan jeuet kawen sampai peuet boh. Ladom na ureueng nyang parah that. Gobnyan sayang keu Nabi, cinta keu Nabi. Geucok sunat Nabi bak kawen peuet, beureh gobnyan. Nabi Muhammad beureh bak jeuet kawen peuet beureh. Nyan puasa sunat tan gobnyan nyan. Nyan seumbahyang sunat hantom. Puasa sunat Senin Kamis hantom. Cok sunat Nabi bak kawen peuet sagai gobnyan. Na lam gampông nyoe Teungku Keuchik, Teungku Imum na lam gampông nyoe. Sang iro kupeugah ridak lé beupah bak geusipak lé ureueng nyan deuh. Nyoe kudang ureueng nyan mah nyoe. Ka. Meunyoe meunoe ridak ék paih kira-kira? Ha? Nyoe teungoh paih tapeugah haba, dumpeue tapeupah jeuet. Nyoe hana paih tapeugah haba, geurem laju. Kiban jeuet meunoe? Ka. Nyan Pak Keuchik kurang teuingat keu lôn, beutôi? Ni beutôi? Na teuingat neuh, Mak? Na teuingat neuh? Teukeudi kupiôh jinoe na teulah neuh? Jadi bék piôh ilée. Ék teuingat neuh keu lôn. Nyang pasti lam seujarah dakwah, hana teungku lagée nyan na gombal that. Gombal-gombal lôn ngon keuneuk peuseulamat droeneuh. Ka, óh lheueh nyan teuma ék na kak nyoe, ék na kak nyoe ureueng inong? Han keudeh teuk neuh, pura-pura han teupeue lé, padahai kawen peuet jeuet. Sidroe ureueng inong nyang geubiarkan keupada ureueng agam untuk yaitu kawen dua lhée peuet, nyan mak tanda sayang Allah keupada droeneuh. Neupatéh buhan lôn peugah nyoe. Neupatéh buhan. Kadang lé geutanyoe beurati kadang hai tameuratéb lagée gob. Kadang Allah geuneubi syeuruga keupada geutanyoe. Han ék geutanyoe meuzikir lagée gob, han ék tameuseudeukah lagée gob, beurati Allah geuneubi yaitu syeuruga meulalui ridha geutanyoe keupada linto kawen saboh teuk. Kamoe ho ba? Ha, ka jeuet ureueng agam, jeuet saboh dua lhée peuet. Ka na idin mah saboh teuk? Eh, hana brat. Memang sakitnya tu di sini. Sakit memang buet-buet peudua. Buet peumadu memang sakit, tapi bagi siapa yang mampu untuk theun dan sabar, yakinkanlah ridha Allah di sinan na, karena ikut Nabi. Tapi ureueng agam, bék coba-coba ikut Nabi, yaitu deungon kawen peuet untuk padé teukeudi hana adé nyan keumah ma teuh. Teusét lidah nyang tamah dosa geutanyoe. Maka ureueng agam nyoe jeuet peuet boh. Meusaboh peurumoh tajak keudè malée teuh meunan tajak u pasai. Nyoe keu meunan tajak. Soe nyan? Payah takheun meunoe meunyoe saboh tamé. Nyoe soe nyan? Oh, nyoe Iswan. Hai basa Inggréh wan keu satu. Taba peurumoh dua boh tajak keudè. Nyoe soe? Oh, nyoe Istu. Hai wan tu dua boh. Barô paih kiban cit lhée boh tamé u pasai. Sidroe tayue piléh bawang. Keunan ureueng inong dudoe piléh bawang nyan. Hék, di ureueng inong beulanja keu khauri mulod, paleng trép keu ureueng inong. Gét geupiléh bawang sineuk-neuk keunoe, geupeuduek sineuk-neuk. Timang geukheun. Geujak lé keudeh bak boh kuyuean geupiléh, geupiléh. Ureueng inong treb jak pasai. Maka gét tameukawen lhèe boh, sidroe piléh boh timon, sidroe piléh boh tomat, sidroe berarti piléh eungkôt. Bèrèh. Nyang dawa teupeue. Maka barô paih peurumoh teuh ka kon peuet kupeugah bèk brat that. Lhèe boh ka bèrèh tajak keudè. Itanyong lewat pasai. Nyan soe nyan? Nyan keuh nyoe istri one, two, three.